Komandu Jerál hasai ona orientasaun no forma ekipa internál ida hodi halo investigasaun ba kazu GB tara an iha sela detensaun munisípiu Dili. Portavós Komandu Jerál PNTL Superintendente Xefe Armando Monteiro liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira semana ne'e informa, ekipa internál kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PDHJ, Defensór Públika, Ministériu Públiku, reprezentante família matebian GB, no organizasaun ne'ebé matebian hamahan an ba. Formasaun ekipa ne'e liuhusi reuniaun alargada, no hahú horikalan halo investigasaun ba kazu tara an. Hahú horikalan, iha reuniaun alarga Komandu PNTL Munisípiu Dili ho PDHJ, Defensór Públika, Ministériu Públiku, tantu mós reprezentante husi família, no mós parte ida husi matebian ninia organizasaun ne'ebé mak hamaun an. Husi reuniaun ida-ne'e sei iha informasaun ne'ebé mak relevante no presiza investigasaun, finalidade hafoin ida-ne'e mak bele anunsia publikamente. Aleinde liuhusi reuniaun PNTL, Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa sei hasai orden urjénsia ida no nomeia ekipa investigasaun internál PNTL relasiona ho akontesimentu kazu refere. Enkuantu kona-ba informasaun ka rumores ne'ebé espalla iha média sosiál, Komandu Jerál husu ba públiku atu hein prosesu investigasaun. Tanba sei iha konferénsia imprensa konjunta husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PDHJ, Defensór Públika, Ministériu Públiku tantu mós reprezentante família, hafoin ezaminasaun no investigasaun. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.